Bwoy, mi nuh know what deh dem young people nowadays, yuh know. Look how hard and we had to work when we younger. And see goat deh, all have to go mind di goat, bring in di goat, clean di chicken coop and everything before we go school. Dem young people don't know nothing bout life and hard work. Wah yuh a talk bout? Di children dem, di girls dem, dem nuh know nothing bout hard work. Dem nuh waan work like we. Look how hard we had to work before we even go school. But yuh supposed to reach certain age before yuh go pon yuh own, yuh know. So mi nah seh no kids fi tek up no job put pon dem head or tek up di world then put pon dem head before time. Once yuh go breed and get youth, yuh responsible fi dem at certain age until dem can go pon dem own. But yuh see some a we parents love tek we likkle pickney, especially girl child, send dem out pon road fi go chat to man and mek man use dem and tek money from man and can come give we as di parents. Hey, all dem deh kinda parents deh, yeah, man, nuh fi be mother. Dat wrong. Mi nah talk bout dat. Dem nuh fi be no mother. Aye. A wickedness dat. Yeah, man, dat a nuh mother. Man use di likkle gyal dem. Dat a pimp. Yuh a adult, mi a adult. We supposed to can responsible fi weself. We nuh supposed to go breed or get pregnant, whatever yuh waan call it, and have no children and tek di pickney dem and use dem like a slavery. No. Wah gwaan, sis? Wah happen? Oh God. Yuh know seh a pon yard mi a come. Huh? Yuh a come to we? Yeah, man. Fi wah now? About a couple days now, mi nuh see unu, and mi a seh, bwoy, waan come check up on mi sister and mi niece dem fi see if dem alright, yuh know? So yuh nah come check we fi food and money? No, man, why yuh seh dat? Mi haffi tek off mi glasses fi dis one. Yuh nah come check we fi food and money? Oh, yuh know, oh, yuh know. Oh, what the, what the swap we bredda go do? And dat mi know I ain't used to. Mi miss unu cooking, man. 2 day mi a fret pon di likkle cooking, yuh know. So no roll up nothing dis morning. No change. No worry nuh head, mi sister. Mi a work pon something. We all gwaan be happy one day. Wah yuh a work pon so? Some contract, anytime mi get through. Mi money weh mi lend yuh? Soon, just cool, man. It nah fi mi, mi other sister. Hold on, hold on. Hold on. A mi sister and a fi yuh sister. You too? No, listen. Hey! A mi sister and a your sister. Yuh lef how much time come behind her back, and mi never want she fi really know bout it, cause mi done know seh yuh deh borrow money from her too. Anyway, listen wah mi a seh. How much time yuh borrow money from mi again? Four time. Okay. And when yuh did seh mi a go get dem again? When mi a go get dem back? This week coming, but mi nuh sure. Then how much time different from this week? Yuh tell mi seh mi go get it already. 3 months. 3 months ago. Three different month. And yuh tell mi one next time, yuh know. So mek four different time. Fi four money weh mi. So next week come a 4 months. Alright, so mi hear yuh. Yuh lucky mi gone 6 months. Let mi ask yuh one question. Di money dem weh yuh deh borrow, weh yuh tek dem di money deh and do wid dem? A try, mi a try a luck. Mi a try, every minute mi haffi a try mi luck. A try, a bet. And every time mi bet, mi go down a gambling box and mi sit down and mi bet, mi bet, mi a lose. Anytime yuh see we act like a some hungry belly somebody. What happen to yuh? Why yuh can't look a job? A wah? And a tek we money, and a spare money and a go bet wid it. If mi do 9 to 5, how mi go end up fi pay unu back? And dat mi a look into. Tappy, nuh talk bout pay back. Nuh do it. Cause mi know seh anytime yuh borrow no more money from mi again, mi fi give yuh, don't lend yuh, cause mi nah look back fi it. Mi nuh supposed to look back fi it. It dead, mi nah get it back. So guess what? Yuh see money dem weh yuh borrow from mi already? Di four time, tek it. Yuh a mi bredda, tek it, but guess what? Nuh come back come borrow no more. What's that? But yuh can't seh dat. It better yuh beg mi, but hear when yuh fi beg mi. Beg. But hear when yuh fi, mi know seh dat sweet yuh, but hear when yuh fi beg mi, when yuh get a job. So yuh see when yuh come beg mi, mi can come beg yuh back when yuh a work, or borrow back from yuh too. When Fi mi begging a nuh fi free, yuh know. When mi get a When yuh come beg mi a nuh fi free. When yuh get a job, yuh can beg mi. Sis, unu know. Unu work a hotel and unu know. 9 to 5 don't pay. And mek mi get my bit in. She talking for her. The loans mi give yuh, lend yuh, mi want my payment back. No, so she give yuh, mi lend. So bad, 'cause remember seh a wi brother and him nuh have it, yuh understand? Yes, but mi just find out seh him tek my money and a bet wid it. Mi think seh a food him a go buy. No, mi And a bet him a bet, and mi nuh have it. Listen. And mi have mi daughter fi feed. Wait, wait, wheel and come back. No, him haffi go pay mi back. Yuh can give him, sis, but mi want my money back. First. Mek mi cough first. Mi want cough. Weh yuh just seh? Him tek wi money, go bet wid it and lose wi money. Mi want it. A dat yuh a do fi true? Mi buy something out a it, yes. Before mi go inna gambling house, and mi when did a try fi, one a time mi beat di box, yuh know. And mi lick 90,000. But mi a idiot. So weh yuh did? Give mi a money. Instead a mi dry, instead a mi come out, mi put it back pon di box. So yuh tek it half a di box and put it back pon di box? Yes. Buss it. Mi like yuh style. Yuh too fool. Yuh a idiot. A nuh fool. Yuh damn jackass. 90,000. No, yeah, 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 don't bother say it again. Yuh fool now and then a come back. Before yuh tek it out and give it back to him. Ever know seh dem deh foolishness. 90,000, bye-bye. And yuh put it back inna di machine. She nuh lick yuh hard, yuh know. No, memba seh 10,000 put pon di machine. Dat nuh enough. Yuh know what mi can do wid 10,000, sis? Yuh know mi can tek 10,000 and go mi section and buy fi mi and my daughter. So yuh really win 90,000, my brother? Come here. Yuh really win? No, tek time talk, 'cause mi win, alright, mi win 90,000. And yuh tek it half a box? Mi put 20 pon di first. Yuh sure seh yuh tek it half a box or yuh just play it back straight out? No, mi pull it off and put 20 pon it. And when mi a try fi beat di box again, it gone down. And yuh put back more again? Mi put 20 more. And mi a try fi beat di box, it gone down. So mi seh, alright. Mi seh, mi nah mek yuh trick mi dis time inna box. Mi put 15,000, right? And mi a try fi beat di box, it go down, mi a seh, backside. And put 15,000 more. And put down inna box. And put di 10,000, so mi have di 10 weh mi did put pon it now. So when mi see it beat dat now, mi have di 10, mi put 5 out a di 10. And when mi put di 5 and it gone down, mi just tek di other 5 and Yuh know seh a one kick mi fi give him. And buy some, at least, at least. A one kick mi fi give dat, yuh know. A nuh dat, wi a idiot. Stand up here so, listen di fool. Mi a give my daughter mackerel and soso rice. No, but mi go deh wid idiot. Yes, stand up here so, then listen to di fool. A nuh like mi lose di whole a di money, mi go deh wid 10 and mi come back wid 5. Mi coulda nuh come back wid none. No, sir God. Sis, mi a go beat him, yuh know. Wid dat? If mi nuh walk off, mi a go beat him. And right so now, mi a pray and seh, a pure flour, mi a go flour and mackerel mi a cook tonight. I coulda nuh come back wid none. Yuh nuh fi put it inna di machine inna di first place. When people lend yuh money, a nuh spare money. Wi nuh have it so. A true now, hotel and mi think so now collect tip and Jesus Christ. Yeah, yeah, yeah. Unu a mek nuff money and mi can. And we both have daughters fi feed. We have family. Dem can't find man. Yuh know seh a big old hee-haw dem deh. Yuh a go lick him or should I? Nuh bother lick him, 'cause yuh can't tek excitement. Di people dem love listen people business words. Just tek time talk to him. Yuh didn't know seh, mi head, yuh didn't know seh your daughter have man already. Don't talk about my pickney out yuh mouth. Because right now mi cross. Mi spirit cross. Okay. Okay. Mi spirit cross, 'cause mi daughter nah thief mi. Huh? Fi your pickney mi a chat, not mine. Your niece how much? And my daughter how much? 17 to 18. So, true dem a 17 and 18. Weh yuh seh as a uncle? Huh? Weh yuh just seh as a uncle bout your niece dem? Dem have man already. Dem have man already or dem can go look man? Which one a dem? Which one? Both or one? Which one yuh deh talk? Di 18-year-old one can go look man now. Him can go look man or him have man? 'Cause mi want fi know if a man yuh deh gi dem. So no, mi seh, mi see dem wid man. Wait. So mi seh dem can go look man. So how yuh just come in wid dis now? All of a sudden, and yuh Because she a seh she haffi feed dem and look pon it. 18, who does that in Jamaica? How old yuh be? How old yuh be? At least Tamara come from yah so, mi responsible fi mi pickney. Yuh mi brother, yuh come from a different womb. We all come from the same womb. Yeah, and mommy and daddy nuh response no more. Huh? Yuh all come to we. And we have a pickney. 'Cause dis a conversation and mi nuh waan really continue it, 'cause mi know seh something wrong wid him. We can carry him go a psychiatrist one at a time, 'cause something wrong wid him. And we a pay fi it. Him can't deh waste money, so something do him. Alright, yeah. Mi a help unu out yah now. Mi a go up a yard, go chop di yard fi unu. Chop di yard and rake up it. And When unu come up, yuh tell him seh yard need rake and chop. A dis wi want. If yuh waan help wi out, yuh help wi out wid wi money back. Tell her, I tell yuh how yuh help wi. Mi ready fi go. Nuh bother go gambling house tonight. Wi a yuh gambling house. Hear? Come put di money inna fi wi money slot. Nuh go fi yah. Mi ready, mi ready. Yeah, man, mi ready. When unu come up? When unu come up? And go away wid yuh foolishness. Bout use my money go inna gambling house. 90,000. Hold on. Come yah, sis, can yuh just cross mi spirit? Oh, God. Oi. Wah yuh a do yah? Yuh see wah mi a do? Mi see yuh a chop. Mi a do one, wah yuh call di likkle red one in di name? Mi, oh, Pinky? Yeah. Nah do. Unu look, yuh know. A hungry yuh hungry? Eh? Wah yuh mean by hungry? 'Cause when yuh come over here, come do something is when yuh hungry. 'Cause by di end of di day, yuh go and get something to eat. Yuh ever come over here a chop when yuh hungry? Mi did tell yuh seh mi hungry. Yuh never tell mi, dirty dog. And dat yuh mother and auntie a tell yuh seh mi come yah come nyam? So mi don't put words inna mi mouth. A dem force food pon mi, yuh know. Who force food pon yuh? Dem. When mi come yah, a dem gi mi, yuh know. Dem offer mi food. I don't beg and I don't borrow. Oh. Yuh so bright. Who's, yeah, mi glad yuh know seh mi bright. Mi will see today. I will see today if you're going to eat in this house. I will see. 'Cause mi nah go know, yuh know, mi a go deh yah, yuh know. 'Cause di only time yuh come yah come do nothing is when yuh hungry. So clearly yuh hungry, yuh hungry. I better mi expose yuh. Expose who? Yuh have nothing over mi? Alright, go on, go on, go on, go on, go on. If yuh have nothing over mi? Alright, yuh go on, yeah? 'Cause mi come inna di house a morning time, mi haffi see yuh face. Yuh go on, go on talk. Hey, yeah. Oh, come, come, man. Come. See mi. Think yuh did tell him seh wi nuh need it rake up and No, man, it well waan cut. Yuh nuh see di yard clean up. Mi seh when mi come yah today, when mi pass unu pon di road, di two big old lazy girl dem in deh, yuh know. One a dem come out yah and come talk bout Mummy seh, yuh come yah, come and nyam out yuh food. I seh, yuh really a tell di pickney dem? Is wah dem see. No, yuh big people. Dem see and dem have dem common sense. Dem a nuh fool. Wi nuh raise no fool. Unu fi mek dem go look work too. Wah, fi gi yuh more money fi go gamble? Yuh must think seh mi a idiot. Wah yuh mean by? Much money yuh want fi dis now? Huh? Much money yuh want fi dis? 'Cause mi know. No, man, mi sister. Why would I do dat? Charge unu? Wah mi a charge unu for? Eh? All mi want unu mek dem go look work. Mi could go look work. Hello, Mommy and Auntie. Hi. Alright? Mi so glad unu come back. Yuh nah tell dem fi go look work? Who fi go look work? Oh, wait, hold on, hold on deh. Yuh notice mi nah seh nothing whole long, yuh deh talk, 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 talk. What is the problem wid dem and go look work? Mi want fi see mi niece dem elevate in life. Yes, hold on, hold on. Not downgrade in life. Yeah, man, big up yuhself. Hold on deh. Wi a ask yuh fi anything fi dem? No. Wi come to yuh, come deh bawl and tell yuh seh dem hungry. A she fly out yah dis morning, so unu nah feed dem, yuh know. Hello, stop tell lie. I come out here, tell yuh truth. I come out here dis morning and I said, if a hungry him hungry, mek him come over here, come a chop. 'Cause di only time him come over here, come do nothing inna di yard is when him hungry. Well, a lie yuh tell. Now that's how I come out here, come seh. 'Cause mi frighten fi come see him. Because mi nuh know why yuh deh down pon dem, down pon dem, dem fi go look work. So, and mek mi ask yuh something. Come right yah so. Yes, auntie. Yuh have boyfriend? No. What a liar! Your uncle tell mi seh. How yuh lie so? You have man. And di man nah mine. Also your cousin, which is my daughter. Eh. So di two a unu have man and di man nah mind dem. No, so mi have man and mi nuh know bout di man. Understand dis. A look yuh niece dem. What is your problem? No, no, man, mi nuh know bout dat. Yuh just down inna. Wah? Yuh have family. What is your problem? Yuh deh down inna every minute dem fi go look, dem fi go look work. Dem want more money fi go borrow and put it inna gambling machine. And mi know seh she never come to yuh dis morning come tell yuh seh she hungry. Yuh too lie. Come to yuh, come tell yuh dat. A lie yuh deh tell. Mi more fi believe seh she seh yuh hungry. Yuh notice a him bring up di subject of food? Yuh can't tell mi dat. Yuh is a liar. Mi feed my daughter. My daughter nuh beg fi food. Let me ask yuh one question. Yuh can gi mi a good reason why yuh have dis inna yuh head every time a chat bout dem fi go look work? Dem look hungry to yuh? Look, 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 if, look, look, dem look hungry? No. What is your problem? Tell me. Hungry, hungry. What? No, how yuh a try seh? No, answer mi. Hold on deh. Have manners to yuh uncle, although yuh see seh dis a idiot yah come yah fi come torment mi spirit dis morning. Yuh see how mi deh keep calm? Don't mek mi go pon di other. Alright, mi nuh like di ways how unu siddung and a issue to unu pickney dem seh mi come yah a look food and mi come yah a borrow. Mi nuh like it. It feel embarrassed. Eh? What wi do? Well, then nuh do it. Hold on deh, sis. What yuh seh? What wi do? Dem tell dem seh mi a borrow and mi a hanker fi food yah. Dem have eye and dem have ears. How much year old yuh think she be, and how much year old yuh think my 18 and 17. So if dem think so, dem have sense fi see and know. So wi haffi look pon dem yah. Big, big, how much year old, 17 and 18 pickney, and tell dem something bout yuh, seh wi gi yuh or wi nuh gi yuh. Dem nuh see dem two big bulb eye. But look at dis now. Dem fi start respect mi. Because any day, any day mi rich. Yuh know, and mi haffi go help dem. Let mi, listen, shut dat mouth deh weh yuh have. Mi a tell yuh something. Yuh see, if a something yuh come fi beg, just beg wi and yuh sister. From wi have it, wi give yuh. We are sisters and brothers. So listen, if yuh want something from wi, whether wi deh here or not and dem deh here, yuh niece dem, yuh can just beg dem a call and call wi and ask wi if yuh can. But nuh come tell no lie pon dem and deh chat bout dem fi look work. Dem have one and one bag a foolishness and mi cyaan bother wid it because seh dem not too much. Yuh need fi tell dem fi have respect. Because respect is earned, not demanded. So mi raise tomorrow. Yes, she disrespect mi dis morning. Not even morning she nuh tell mi. Come here. Then, a dat yuh talk? Yeah, and she a come out and seh, "Good morning, uncle." Mi think she tell yuh fi go, oh, sorry. Weh him tell yuh seh? Him just come out and seh, "Only when yuh want food, yuh come, come do something." Alright, guess what? A hungry, hungry. Just apologize to him and mek it stay right. So, 'cause mi cyaan bother wid di problem. Yuh feel mi? Yuh uncle, yuh hear mi? Fi seh, fi seh, just, alright, done. Mi sorry seh she do it. Just apologize to yuh uncle. Mi sorry seh mi never tell yuh morning. I will see you in hell. Nuh bother wid it. No, a him shirt mi a read. No matter what. A him shirt mi a read. Yuh see? Yuh see? A diss him a diss mi. Mi nah diss yuh uncle. See who in hell. No, no. But a him shirt mi deh read. Still, but you and mi know seh it's not a real apology. Hold on deh, hold on deh, hold on deh. So wait, hold on deh. Yuh sorry seh yuh tell him so, but yuh waan meet him inna hell? Gwaan in. Gwaan inside. A nuh dat mi mean, Auntie. Gwaan in, 'cause see deh, see weh yuh deh work fi go deh. Nuh bother, look here. And guess what? Talk to her. 'Cause hell and fire. Mi nuh know, mi nuh know what happen to And guess what? Stay deh so. A nuh mi must siddung deh, yuh know. 'Cause I nah go a hell. A heaven mi a go. 'Cause what mi a do? God willing work. Gambling. Yuh see what Jesus do in di gamble house? Him tear it up. That's the one time Jesus come mad and lose him temper. What dem was doing? What di Bible seh? Gambling. No, stop it. A di Bible mi a talk. Yuh eat from morning? No. So yuh want something fi eat? Yeah. Di Bible seh, "By the sweat of your brow, you shall eat bread." That is true. Right. So, it nuh matter what mi do, as long as mi a sweat, I shall eat bread. Wait. 'Cause yuh don't, if yuh nah move, yuh nuh sweat. And dead man nuh sweat. Dat yuh fi do, sis. I know we love yuh. Yuh know seh we nah cook food and nuh gi yuh none. But sometimes yuh pass di line, brother. Eat dat deh. Sometimes yuh pass di line. And yuh see, let mi tell yuh something. Yuh see later when mi cook, if yuh nuh come here on time fi get likkle a di food, yuh won't be getting any. What time yuh come? So nyam dat fi now. Mi go first. Listen, eat dat chewing gum deh. Yuh see dat chewing gum deh? Di bubble gum deh. Eat it and mek sure seh yuh full yuh belly and stay until 5:30 dis evening when mi cook. Yuh hear mi? 5:30. So nuh bother hungry before 5:30. 5:30. Eat, what mi seh? Start chew yuh mouth right now. No, dis so mek mi hungry more right now. Next hour mi hungry. Just nyam it. No, mi a go down a Mass Joe go trust. But just some bun and cheese and one drink and then. What mi just seh fi do? Mek sure seh di chewing gum stay inna yuh belly until later 5:30 when mi cook yuh come fi some a mi food. Alright, anything yuh seh, but mi a go a Mass Joe go trust pon yuh bill. Mi nah mek yuh one later. Mi nuh like di way. Mi nuh like di way. Hey! Watch mi when yuh come back. Yuh seh him put di sitten dem and nuh tek dem up. Him nuh business. Him a go trust. And him a go on a gambling. Later mi see. We leave dem here all day and dem nuh even spread di bed. Huh? Damn lazy. Sometimes, if it was we, what mommy and daddy woulda do wid we? Lord God. And dat we was talking about earlier. Dem nuh waan do no work or nothing. Mi have something fi seh to yuh. Yuh know seh mi plan fi go somewhere though. But a nuh, mi tell yuh when mi a go. Anywhere good? Pack mi pack da bag yah still, but mi nuh really waan. Auntie, mommy. Hey. Love. Hi. Nuh deh and nuh even spread di bed. Mommy, a in here so yuh sleep, not me. Exactly. But from we wake up, and mi tell yuh seh mi and yuh auntie a go pon di road early, yuh nuh wake up and think seh dem never get a chance to do it, just do it now. Pinky. Mommy, a who tell yuh seh mi have man? A who tell yuh seh somebody tell mi seh yuh have man? Well, that's what mi hear. So everything yuh hear, yuh believe? Mama, mi nuh seh mi come to yuh ask yuh. So if somebody tell mi dat, and mi tell yuh, wah yuh a go do bout it? Mi nuh go do nothing. Whether a lie or a true, what are you going to do about it? Mi cyaan go do nothing bout it. Unu love mix up too much. Nobody nuh tell mi so. Mi cyaan bother. It's a family and mi cyaan bother wid dem. Too much news a carry inna it. A uncle. Mommy. Mommy. Mi a charge mi phone, man. Unu a waste a time. Wah yuh seh? A uncle tell mi. Which uncle? Uncle. My brother, which uncle yuh a chat? Your brother. Weh yuh a talk bout? Weh him tell yuh seh? Weh my brother tell yuh seh? Wah? When last yuh see yuh uncle? When? A yesterday mi see him. Yuh start tell lie now. Mi nah tell no lie, mi see him yesterday fi true. Mi a gone shop and him just see mi. And him just see yuh and wah? And tell mi bout dis, bout how mi have man and all dis sitten yah, him a go tell yuh one bag a sitten. So yuh did have man fi true? No, no man. So why him really just look pon yuh and tell yuh? Him just love use him mouth. Seh yuh have man and a nuh true. Him just love use him mouth, mommy. Yuh sure seh your uncle see yuh and judge yuh wrongfully? Or a true and yuh nuh waan tell mi di truth? Mi don't have no man. Yuh nuh have no man? Mi don't have no man. Ask cousin. Di two a unu a liad, yuh know. Di two a unu a liad. Two sister pickney, and di two a unu grow up so from unu likkle, and unu a friend and unu a family. And di two a unu lick head together and do everything together. Di two a unu always tek up fi unu one another and tell lie. But yuh know what is, sis? Dem think seh everything dem a try, dem think seh we never do it already. Every time, look here, mi know seh mi brother lie, yuh know, when him ready. And when him want things, him come here and come beg and tell lie and tell mi all kind a something. But yuh see dat one yah? Mi a wonder if a true mi brother a talk. Seh unu have man. Mi a wonder if a true mi brother deh talk seh yuh have man. A lie or a true? Why yuh a tap tap yuh cousin so for? And what dis five mean? Why yuh hold up yuh hand over deh so? Mi a tell yuh fi tell seh uncle borrow 500 from him. Which 500 dollar? Mi tell her fi talk. Hold on, what happen? Hold on, hold on, hold on. Mi see her long time a do so bout five, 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 five. Nuh bother wid di fighting, have manners, nuh rank yuhself. Nuh bother wid it inna di family here. Mi talk, yuh know. A come disrespect in front a parent. Nuh bother wid it. Okay, so if a yuh dirty pupa yuh get dat deh kind a dirty style deh from, nuh bother. Please, mi calm from morning. Mi nuh want nobody hear mi mouth. So mek mi just stay calm. Him borrow 500 dollar from yuh? Hey. Popeye borrow money from yuh. So him a borrow from old and him deh borrow from young. All a di baby dem him a leech offa. Mi nuh understand. Him nuh shame, man. A mi brother, but him fi shame. No, but look here. Him borrow money from yuh too. Look here, look here. Him borrow money from yuh. Listen to mi now. No, mi nuh have money fi give him. Charmaine, listen. It better him beg wi than him thief people things. Yuh know why? Yuh see when him tek weh people things? No, listen. Mi want unu understand. Although mi wi cuss him sometime, yuh know. 'Cause mi still don't have nuff more time fi cuss him because him too terrible pon di beginning fi go look up. But what I'm saying is that It better him come beg we as him family more than him go left go thief people things, and when police lock him up, we haffi go find money fi bail him and pay fi this and pay fi that. Yuh understand? But mi nah go tell him that, cause him nah go stop from beg. But yuh know what grieve mi, sis? You're right. Mi want fi encourage him fi look a job. You're right. But yuh know what grieve mi? Look how hard we a suffer wid we family. And him a come and a use it fi gambling. If him did tek it and seh him buy food, if him did tek it and seh him buy block, that a true. If him seh him tek it and buy water, not so bad. But gambling, and we nuh have it, that's what burn mi, man. It burn mi. Yuh have a point. But mi, yuh see, like how yuh hear mi a talk, so now mi nah go talk that mek him hear, even though a true. When him deh round mi, mi haffi get serious pon him and mek him know seh fi look work and then something. But if him, whether him a work or not. And I tell we pickney fi go look work and him nah do it. A we bredda. It burn mi, man. Mi prefer gi him weh we have more than him go dead fi hungry and him go thief people. Weh yuh hold up yuh hand for? Yuh can give him, but mi want mi money back. No, mi want to talk now. Okay. Weh yuh have fi seh? Mi a go pon di road and come back. No, yuh did fi seh, weh this mean? When yuh hold up yuh hand, yuh fi seh, "Excuse." Excuse me, auntie or mommy, whatever. Yuh don't do that. Yuh just, weh yuh want? Mi want go pon di road. Mi go so, and yuh ask mi weh mi want. Mi seh, "Excuse me," and then mi seh weh mi a seh. Okay. Excuse me, auntie and mommy. Mi and Pinky a go pon di road. Why? Wah coulda cause this? So early inna di morning. What is your problem? Look pon di place. Eh? But that one. We left and gone out di road and unu nuh clean up it. Weh yuh problem? And mi want fi know which man a call unu. Backside. Di disinfector fi di floor. Who dem call? Mi hang up it. Who name David? Ah, Pinky, see, a Pinky phone, not mine. See my phone right here? Hold on deh, hold on deh. Sitten deh go long so my bredda deh talk it through. Hold on, hold on, hold on deh, hold on deh. Mi know seh mi bredda a one likkle dirty liar, yuh know, and him love beg, a fi him name dem deh. Him first name a Liar, and him last name a Love Beg. Him surname is what? Love Beg. And him first name a Liar. But mi nuh feel seh everything weh him a seh a lie. No, a lie. Who name David? And di girl down di road, her parents dem head kinda mad. So they, because di girl down di road weh him parents dem kinda mad, di girl name David? Yeah. Excuse me, so woman name David? Yeah. Yeah. Weh di backside this? No, man. Weh yuh try help unu and nuh come out with foolishness. One girl name David down di road? Yes, him parents dem head nuh so good. A one bwoy dem did want. No, sir. Girl. Dem nuh even come out with some. Di girl name David. Yes, auntie. True, dem, her parents head nuh good. And dem weh want one bwoy. Yes. Dem just call her. That's the best dem can come up with, sis. No, we not telling any lie. If yuh tell a lie when yuh How come we live here for so long and we nuh know no girl name David? Yuh take up fi yuh cousin. Why yuh look so guilty? Yuh look guilty. Mi did a try fi go help yuh, but bwoy, I hear a phone who name David, a dat mi seh. But cousin tell yuh already, mommy. So mi haffi, so mi a idiot, mi haffi tek weh yuh cousin seh. Mommy, people dem head a go, and then dem want one bwoy pickney, so dem name di girl David. So how unu know so much bout di people dem head weh a go? Dem have sense dat di time deh fi tell unu seh mi head did a go, and mi did want one bwoy, so mi gi mi daughter name David. How dem have sense fi tell unu dat? 'Cause, yeah, dem a friend, we talk. So unu a mad people a friend? Come back up here so. Can't help yuh. Pull back yuh likkle mawga skinny self up here so, bout yuh deh draw draw go down, go down, go down side a Charmaine. What is the problem? Move yuh hand. Son, and mi a put two and two. Charmaine? Yuh hear weh yuh niece a gwaan wid and yuh daughter? So, a two liar this, and no wonder why dem uncle deh pon dem case. So, sometimes mi haffi wonder, yuh know. Hold on. Mi a go lef it right there so. Yes. And mek unu gwaan a road. Right. Guess what? Di argument done. Unu gwaan a road. Okay. Where exactly yuh going now? Mi want talk to Charmaine. Unu gwaan. Where yuh go? Auntie seh we can go on di road, man. Yeah, man, please, gwaan. Mommy, where yuh going? Gwaan a road. Mi nuh even ask dem nothing. Mi want talk to yuh. Mek dem gwaan. We a go pon di road go look fi somebody. Yeah, man. Gwaan go look fi dis somebody. Some girl. Make sure yuh come back within an hour. Yeah. Yuh have work fi do. Come here. Dem nuh even have imagination. We can plan something fi ketch dem, so we know if a lie we bredda deh tell or a di truth. Dem nuh look guilty and sound guilty to yuh. What kind of fool-fool explanation dat? Phone. Mi see David come up on it and she a, so she mek mistake gone lef di phone. Hey, yuh see how she frighten? Now, look pon di con weh dem a try con we big old old woman. Like we just born. Dem a try con we like a seh dem can gi we one pill fi tek. Just so. Blue pill, orange pill. Eh? Like seh anytime dem gi we nothing, Inna wi brain, wi fi just tek it so, like wi did born wid wi head bigger than wi body. And dem think seh dem a di first one fi come up wid it, yuh know. Dem a gwaan like wi born wid wi head bigger than wi body, or wi born wid crayfish brain. Hear weh dem a likkle young generation yah come tell mi, big old woman, seh di people dem down di road, dem head nuh good, and dem did want a bwoy, so dem gi dem daughter name David, true dem nuh get di bwoy. And wi live here for how long and nuh know dat? A fool. Seh wi a idiot like wi believe. Wait, wi a go ketch dem. Yeah, man. Wi have a plan. Mi have a plan, nuh wi. So mi a go tell yuh di plan and wi a go set up Yes, mi up fi dat. fi ketch dem. Yes, man, 'cause dem haffi learn a lesson. Mi a tell yuh 1 million time. Yuh see, although Papa a liar and him love beg, di man tell mi seh dat one deh a true. Yuh haffi pick sense out a nonsense, yuh know. But mi nah go mek Papa know seh wi find out seh a true, although wi cyaan prove it yet, yuh know. Wi just a wait first. Wi a watch and see wah a gwaan. Time is the master, sis. Act like yuh nuh hear seh dem a man. Act like wi not even talk to dem bout it. Act like yuh forgot seh one man name David did call Pinky phone. Yuh understand mi? Do like wi forgot bout it. Wi haffi ketch dem red-handed. Play fool fi ketch wise. And wi pay wi bredda one money fi watch dem and line up it and video dem when him see dem wid di man and mek wi see, and then wi go go ketch dem and wi tear dem ass. No, if yuh go pay him, yuh haffi promise him di money, because anyhow yuh give him di money first. No, no, him know mi already, yuh know, seh him haffi work first before him get it. A fi yuh money him tek go gambling house, same as mine. Mi know, man, but him done gone already. Mi cyaan kill him, a mi bredda. A just so it go. So anyway, mi a go go out deh so. 'Cause mi a go start clean up because dem nah do nothing. Yeah, man. Mi a go go out deh so and yuh gwaan sort out in here so. Alright. Mi think like mi waan look bout something fi eat, yuh know. Yeah. Alright. Yeah. Oh, boy. Now, this is before sun come up too hot. Dat yuh a talk bout from yesterday, mi a think something fi seh to yuh, but mi a wonder if yuh go do it, 'cause right now mi mek up mi mind fi lef up a hotel, yuh know, nothing nah gwaan up deh so, yuh know, all dem do a stress yuh out, yuh know, and gi yuh 15 room fi clean out, and if no guest lef no tip in deh, wi cyaan get it, yuh know. Aye, and di attitude wi haffi put up wid. Yeah. Memba di woman last week a call, tell seh she carry on fire inna her money? Man, mi cyaan tek it no more. Yuh hear how Popeye come up yah so? And deh talk every time. Yuh see, true him have him dirty ways dem, wi deh cuss, cuss him and sitten and him a talk bout every time bout 9 to 5. 9 to 5 don't work. 9 to 5 nuh work, 9 to 5 nuh work. A true him deh talk. A true. Him might deh gamble, drink and smoke and waste out him money pon gyal a road and sitten, but a true him a talk. Mi feel like a seh wi fi go do one business. Right now, if a him fi walk and pick up di plastic bottle dem and mek dem go recycle dem or something, yuh know seh it mek sense, or go wash some dirty clothes or do something else, or buy two bag juice and one bag a cheese chip and walk round and sell. Mi nah tell no lie. 'Cause it will be hours. Oh, wait, hold on. Shh. Wah happen? Hey, Shadow. Waan talk to him. Yeah, I mean, exactly. Waan talk to him. Eh. A want unu fi seh wi gonna come. Yeah, he, dat mi just about fi seh if yuh hear it, again, again. Mi deaf and mi sit. Want unu every time when unu see big people a talk, unu must seh. Good morning. Good morning. Good which morning? Excuse me. Dem know fi do, yuh know. Yuh know seh morning already for a long time. Excuse me, please. Excuse me, please. Okay, go ahead. Wah unu have fi seh now? Yuh know wi tell unu something yesterday. But unu haffi go back to Uncle wid it. Likkle gyal, if a shot yuh a box, Jesus, come down from outta heaven and come siddung right beside mi down yah so pon di chair. Come up yah so, wah yuh seh? A who fi bredda? Wi a yuh size, so what if unu seh something to mi and mi go to my bredda? Wah? It a affect yuh? But yuh never haffi go back to him, mommy. Why? A my bredda. But him shame wi pon di road. Why unu shame and nothing nuh go so? If unu never attack wi yesterday now. Hold on. Which woman? Di man attack mi, mi seh. A woman deh pon yuh mind, mommy? Wah yuh just seh, woman or man? Man, mi seh. A man, yeah, yeah, a man she did seh? A Uncle Popeye. Mi know wah happen, 'cause a mi shame. So who yuh call man? Yuh uncle? Wah yuh mean di man attack wi yesterday? Who yuh deh talk? Popeye. Who yuh call Popeye? Popeye straight. Who yuh deh rank wid, my bredda? No, mi and she can seh what wi want bout him, 'cause wi bredda. And yuh uncle have manners. Mi nuh waan hear dat out of yuh, yuh know. Uncle Popeye. And yuh go reside yuh mama over deh so. Come out a di sun. Come right here so. Yuh can talk bout mi bredda again? Weh happen fi be yuh uncle again inna dat deh manner deh mek mi hear? Please, mi a beg yuh, do talk di same way. Wah yuh just seh bout mi bredda? 'Cause yuh act like a yuh nuh uncle. Yuh deh act like yuh and him nuh related. Yuh deh act like a one a di likkle dutty batterfoot bwoy dem weh mi hear seh yuh deh look out a road or a dem a look yuh, yuh deh talk bout. Mi realize unu a disrespect Popeye. Because him deh come yah come beg. Anything him deh come yah come beg. Mek mi and yuh auntie cuss him. Because him a big man and him fi look work. But unu and him a nuh size. Yuh understand? But a him wrong, mommy. Wah him wrong wid? Fi see yuh, if him see yuh wid one man a road. But a two a wi him see yesterday. And auntie a shame wi bout it, mommy. If yuh neva deh do it, wah cause yuh fi shame? Yuh see, yuh nah talk straight, 'cause yuh mother nah understand. If unu neva deh have boyfriend or man, wah unu a talk bout? Di $500. Wah bout di $500? Wi tell unu. 'Cause unu a tell mi bout man and unu a tell mi bout money. Yuh waan go to man a money wi a talk bout. Because man deh inna fi mi head when mi hear bout who unu deh do, deh galang wid unu galang in. She nuh even sleep last night. So mi not even waan think bout di $500 weh unu come yah so deh talk bout. So mek mi chat bout weh mi waan talk bout. Yuh understand? Uncle shame wi pon di road yesterday. Everybody a laugh off a wi. Wah happen? Wi a walk a come down and uncle seh, "Mi borrow 500." True, unu nuh waan mi fi chat bout di man weh unu deh keep. No, but a true. Unu deh come bring up yah so. Yuh think mi nuh hear wah unu seh long time, but if unu notice mi neva waan hear, 'cause nuff time mi bredda come tell mi seh unu a do things and unu act like unu nah do it and then tell lie pon him. And she nuh know, she a talk like she a list tongue. She can't pronounce word properly. Yeah, mi have list tongue. Okay. Wah yuh seh bout di $500? Yesterday. Mi a listen now. Mi done talk. Yesterday, mi and mi cousin a walk, and mi see Popeye, Uncle Popeye. Okay. Mi see Uncle Popeye, and him shame wi. Wah happen? So why unu shame? Wah him do? Him seh to wi seh, oh, him borrow money from wi and wi go back go tell unu. And so what? And call wi bitch. And whore. And how wi a go come like parents. And wah unu seh to him? Hold on deh. Wah unu seh to him? So wait, hold on, hold on deh, hold on deh. Wah unu seh to him mek him call unu dat? Aye. No, because wi come tell about di 500 and it come like a go back to him. So, yes. So that's why. Yes. Our brother. Hello, hello. Him seh wi shoulda come. It nuh come like mi go back to him. I did go back to him and I suggest it to him. Yes, so. And him seh wi shouldn't tell yuh. And him clear seh wi a bitch, dog and whore and wi nah. And him wi always shame, mi haffi hold on mi head and come down. No, him is a lot of things. But him nah just see yuh out inna di street so and start cuss yuh so. So what attitude yuh give yuh uncle mek him start cuss yuh? Unu uncle look pon unu and call unu wah? Bitch, whore and wah? Dirty dog. Why? And how wi a go work this? Because unu, because a di $500. So how woulda know seh yuh tell him back bout di 500? Wi never deh yah. No, mi never seh him nuh tell unu bout it. Mi never seh him nuh tell unu bout it. Is attitude unu give him back. Things dem weh unu a tell mi seh him seh, 'cause it nah go pretty when mi see him. A true. Unu swear now seh unu uncle tell unu dem deh out a word deh pon unu life. Nuh pon fi mi life as unu ma, unu auntie. Swear pon fi unu life seh unu uncle cuss unu and tell unu dem deh. Dat mean anything God a go do unu, a unu him ketch and nuh mi. If unu a tell lie. When unu a talk di truth, nothing nah go do unu. Weh unu uncle seh, weh unu seh likkle while seh unu uncle seh it. Him and seh it exactly how it go. Him seh it? Yes. Unu swear? Swear. Who unu a swear to? Who unu a swear to? Mi get my answer already, sis. Hold on deh. From dem cyaan do it, mi get my answer already, sis. Who unu deh swear to seh unu uncle tell unu dem deh word deh pon di road? Somebody up this. Ah! Who? Di plantain tree and di banana. Who unu a talk? Di banana tree. Up inna di sky. Who deh up inna di sky? Mi nuh see nobody up deh. Unu drop down. Oh, yeah, bawl fah. What do you want fi give? What you want mi give yuh something fi bawl fah? Weh yuh have something? I know, yeah. Believe me. Mi feel so shame, disgrace mi pon di road and everybody a laugh off a mi. Oh, you who have no problem fi call di Lord's name cyaan seh nothing now. But a bawl. Uncle do it. Uncle do it fi true. What dat a do inna yuh nose? Half mi never see it. What dat yuh have inna yuh nose? Yuh turn cow now. Hold up yuh head, mek mi see what dat. Bore nose. And when she bore, No, no. Which part else pon yuh body yuh bore, mi love? And mi never know, and wi inna di same house, under di same roof. Could bore inna ears. Di time yuh deh talk bout yuh uncle seh yuh this and that. Yuh see it, unu cyaan swear, but mi nah seh nothing. Nuh badda think seh mi nuh. Mi swear pon uncle. Nuh badda. No! Don't do it. Who fi bredda life? Don't do it. Don't do it. Who fi bredda life unu a swear pon when unu a tell lie? Uncle Popeye. Blood a Jesus. Yuh see, from dem cyaan seh di words, and dat mek mi nuh believe yuh. Back to di sender, unu deh tell lie pon unu uncle. Yuh act like a liar. Mi believe as a liar. Sorry, sis. So mi a swear pon him life, mi nah tell no lie. Yuh a swear pon yuh uncle life. Yuh a swear pon everything. Mi love uncle to di moon and back. Mi love uncle wid all a mi heart. That's why yuh swear pon him life, not true. That's why yuh swear pon yuh uncle life. No love mi so. A true yuh love yuh uncle mek yuh swear pon him life, nuh true? Yes, mi nuh want nothing fi do him. A soon tek it home. A deh too, unu move from yah so, move from yah so, unu too lie. A go pon di road. Go pon which road? Go do what? Ah, so much things fi do inna di yard. Uncle did seh fi go rake up him yard fi him, cause him always come in and come rake up him yard. Yuh dance a yard before yuh dance abroad. Yuh clean up yuh yard first before yuh go clean up yuh uncle yard. A man dem deh go to, hold on deh. So di uncle weh unu just tell wi bout. But shame unu and call unu all sort a name. Unu go sweep up unu uncle yard. Yeah, cause wi still love him, cause him a elder. So yuh nuh love wi, yuh nuh love wi, yuh nuh love yuh, sir, and him deh so tan so. Hold on. So, unu a go sweep up unu uncle yard, and fi unu uncle go come sweep up fi mi yard, and fi unu yard same way when him ready. Fi yah kwa is a wicked. How di two unu so lie? Unu lie. A lie unu a tell pon mi bredda. But wi nah tell no lie, mommy. Yuh see, yuh never yet listen to weh wi talk. Cause none a dat talk sense. Yuh know, yuh wait to, if it nuh mek sense, it a nuh true. A foolishness. Yuh know weh dem seh? Dem deh swear pon dem uncle life. And every name up deh inna di tree. Di tree name every name. To nobody, and mi bredda happen to. Yuh see anything unu mek happen to fi mi bredda fi di lie weh unu tell, watch mi and unu. Unu gwaan, gwaan a di road. Mi just No! No, mi a send dem all di while. Gwaan. Yuh, mi, anything weh dem a look for. Talk fishy, but yuh a clean up. Yuh know, no, nah lef yah. Hello. Hey. Lef fi clean di yard. Anything weh unu a look for, unu wi get it. Wah sweet nanny goat a go run him belly. Mek dem gwaan. Wi will know. Because dem must come in yah wid some belly or something. When my one come in wid belly, yuh pay for. Hold on deh nuh. No pay for nuh deh deh between mi and yuh. Wi lock di door and dem go tan wid di man dem weh dem a stay wid, weh dem a disown. Seh dem nah deh wid. As lie as mi bredda is, mi believe him. Mi a start believe him too, cause di actions prove louder than words. Yes, when wi see wi bredda, wi cyaan act like a seh anything him tell wi believe inna, yuh see, wi tell lie pon dem fi true, yuh know. A wah? But dem nah help di, exactly, dem nah help dem own case. Yuh know, mix up and liar than bangarang weh gwaan yah so likkle while. How Tamara love. God know, God know, God know, name inna sky. So true wi a dem mama. Yuh nuh see seh mi start rate back. Yuh nuh see seh mi start rate back. When dem tell wi di lie, so true a wi bredda dat. Wi nuh fi believe wi bredda, but dem a And straight Popeye like him and dem a size. Out a order. Before dem seh Uncle Popeye a gone shot all di pinky a box, yuh see. Watch him. Yuh nuh see seh mi start rate back halfway through and stop listen. Yuh funny, yuh know, sister. So I'm a, aye. What happen? No, I go out and mi a come fi food, yuh know, man. No, hold on, before yuh start talk about di food, what kind of $500 argument yuh inna big argument wid di two likkle niece dem weh yuh have? When dem call mi yesterday. Okay. Yes. Dat time deh. Mi did attack dem, but di thing is, mi go surprise. Mi go see dem tan up wid man. Again? Di two a dem tan up wid one brown bwoy. Mi nuh know which one a dem deh wid di bwoy. Mi nuh waan tell no lie pon none a dem, yuh know. But how mi see dem uptight, something is going on. So who closer to di bwoy? And yuh know seh dem cuss mi off. A lie. Dem tell mi bout how mi, a tell di bwoy bout how mi come over deh come beg dem muma and mi low life, mi cut yard, all kind a story. Mi nah no woman, so, hold on, mi bredda, mi bredda, mi bredda, listen, listen mi. Listen mi carefully before yuh answer. Yuh see di first time when yuh did see dem wid man? Yuh see di man weh yuh went see dem wid dat time deh? A same man yuh see dem wid dis time or a different man? Different man. Jesus. Different man mi see dem wid. It was one tall guy mi did see dem did deh. Did deh really pull and tag. Mi nuh know, mi nuh know what. Yuh know seh wi haffi go check up on dem. Wi haffi go get dem a doctor. Cause it come like dem a run dem body like a gas station. What is wrong wid dem? Mi tell her wid dem a pick. And dem general and lie, yuh see. Yuh see, dem cyaan bend again. Di root cyaan bend again. Dem done grow. One turn adult, di next one now turn adult in a few months. A nuh lie yuh deh tell pon mi pickney dem. I would never lie. Mi niece and mi pickney same way, cause she grow wid mi. One thing wid mi, mi love all a mi niece. Mi love borrow. Right now, I love nyam. Between mi and yuh, yuh know. Mi borrow. Mek yuh mek mi stand up inna di sun. A from weh wi did a go, yuh know. Come wi go right deh so. Mi cyaan bother man, di sun a burn now. Between mi and yuh, come here. No, no, no. No seh it to nobody. Mi go down a MCB, right? And did a borrow a loan inside. Couldn't get it 'cause dem seh mi nuh have no job. Right? Now, when mi check mi phone, mi see dem send mi one email seh mi can borrow online banking. Can borrow from it. Why so? Mi cyaan borrow it from di bank itself, but mi can borrow it online. Yuh know how Babylon system work, mix up, mix up already. No, wait, hold on. Yuh nah listen weh him a seh. Seh it again. Mi cyaan borrow it from inna di bank because I'm not working. Weh yuh seh dem send yuh? One email seh mi can borrow it online. But yuh cyaan go straight inna di bank go borrow it. No, but yuh can borrow it online. What's the difference? But mi a plan fi borrow it, draw off di money and dash yuh di card. So how mi can pay yuh back? Yuh a criminal. Weh mi talk bout criminal? Yuh a thief, man. Dat a thief. A nuh mi tell her fi gi mi it. Dat is stealing. A nuh dem tell yuh seh fi come borrow it if yuh know yuh cyaan pay it back and yuh weh go thief it. Mi never go inna di bank go sign paper. I never go in deh go sign signature. Yuh haffi still sign online, yuh still haffi sign up and everything. Yeah, when mi sign up, it, and give yuh ID and everything same way. No, no, so weh yuh waan tell mi seh now? True yuh nuh go in, big head, listen. Weh yuh waan tell mi seh, true yuh nuh go inside di bank fi go sign yuh signature seh dem gi yuh so inna yuh hand. A online yuh do it. Police cyaan lock yuh up? No, a nuh haffi mi borrow it. No, mi a ask yuh one question. If yuh do it online, police cyaan lock yuh up when yuh nuh pay back di people dem money? No, 'cause guess why? A nuh haffi mi do it. Mi can Oh, thief. Thief, listen this. No, thief, listen this. Criminal, yuh listen to yourself. Big, stupid and dumb. Listen to yourself. Mi friend do it. Eh? Him borrow 80,000 and then him dash fi di card and call dem and tell dem seh him card and him phone been missing and Okay, puss and dog nuh have di same luck, so yuh waan go do it too fi police come lock up wi. Yuh see when yuh do dat deh, 'cause thief yuh thief di people dem money, yuh know. Mi nuh waan none outta it and nuh come back a mi yard. Why yuh nuh waan none? Yuh hear weh mi seh, though? Bring police to wi yard. Hello. Yeah, seh when yuh do it, it's alright. Go and go do it, because mi cyaan tell yuh nothing and tell yuh fi nuh do it, 'cause yuh mek up yuh mind fi do it. So since as yuh think seh, true yuh nuh go inna di bank and a online yuh go do it. Yuh nuh feel seh yuh haffi give yuh ID and TRN and everything same way? Hello, nuh tell him nothing. A big old a steering man dis yah, have sense. Oi, gwaan online like a yuh tek up clothes off a line, go tek it. Yuh nah get no lock up, gwaan. But do not give dem my name and my number when di police dem hold yuh. No, 'cause wi nuh waan get done fi accessory. Okay. Wi nuh get none a di proceeds, officer. No, no, no. Mi nuh waan none a it. Yuh memba back in di days when dem push mi through Marvit window? Yeah, yeah, again, yuh memba bout dat deh long time. Sitting deh. Yuh memba? Yeah, yeah, talk bout mi. It's what we live. Live to learn, but mi a change. When yuh did go through di window, although mi never did it, and a long time dis happen, and mi know bout it. It tek mi long time before mi tek up him money. And she force mi, yuh know. Him seh, "Tek up it, tek up it." So she, me a di baby a di family. Yuh unu suppose to guide mi. Yuh a my bigger brother. So yuh mek, never expect yuh fi tek up yuh mek she force yuh fi go through people window go thief dem money and yuh go. Sis, I was 7 at the time. And him a big 14. And yuh go. So all one hands can lead. Mi a di baby, yuh know, mi a di wash belly, memba dat. Because she did go inna di people dem house with di, memba seh people dem have dem pickney and him, she put di money pon di bed and send it through di window. Before yuh never think seh my bigger brother so fool-fool fi go do it. Baby, one likkle toddler can lead yuh astray. Yuh ain't tell us if yuh jump, yuh not even seh, "Oh, I just jump inna di precipice and nuh come out back." Oh God, yuh shoulda shame fi tell dat story, brother. Yuh a idiot if a mi like yuh. Yuh shoulda shame. Figure bout dat weh gone much years now. 'Cause unu a big people. Nuh bodda influence mi pickney dem gone. Nuh bodda influence dem. Yuh see, let mi tell yuh something. Nuh bodda influence dem. Keep yuh plan. And nuh bodda give yuh pickney no money neither from it. Let mi ask yuh a question, yuh listen to mi? Yeah. Did yuh tell yuh niece dem how dem a whore and bitch and one heap a sitten? Mi? Okay. Di only thing I seh to dem, unu love man. Unu know if a man have woman. Well, mi sorry fi yuh, 'cause yuh go dead. Oh. Dem swear pon fi yuh life. Dem love yuh. Hey! Life. No, dem actually love wi. Dem swear pon yuh. Dem nuh like wi. Dem seh dem love yuh. Di name up deh so. No, di name up deh so. Oi, dem nah talk bout wi. Dem nuh love wi. Dem seh dem love. Mi love mi uncle. Mi love mi uncle. No, mi rebuke back dat. Dem seh dem love dem uncle, that's why dem a swear pon yuh life. And dem look up inna sky bout a who up inna di sky. Believe dem seh so dem love yuh like how dem love di name inna di sky. Tell dem fi tek back yuh love. Keep yuh influence too. Nuh bodda tell dem bout yuh plan neither, yuh hear? 'Cause yuh is a big influencer. Don't tell mi pickney bout yuh plan. Mi a go pon di road. So, weh yuh seh, yuh nuh call dem dem name deh? No. Bitch and whore and dirty dog. I only tell dem seh dem love man. I never seh whore nor bitch. I would never look pon my niece and call dem whore and bitch because mi nuh know if dem a tek nothing. Mi only see dem wid man. Oh God. I only tell dem dem love man like dog. Yuh see same ting? Yuh memba when wi tell dem fi swear? Yuh see how dem a gwaan? And dem hardly can swear. Sake a so dem nuh want mi seh swear pon foot fi dem life. Mi a talk, yuh know. Mi seh since as a true unu deh talk, and unu a tell di truth pon unu uncle, swear pon fi unu life. Dem seh no, mi nah swear pon fi mi life. Mi a swear pon mi uncle life. Him do it. Mi sorry fi yuh. Yuh believe dem? No, mi nuh believe dem. Dem think mi believe dem. But mi a set one rat trap fi dem. Nuh worry yuhself. God nah sleep. Mi a set one trap fi dem. Mi go catch dem one at a time, yuh know, when dem a tell di lie. Mi a set one trap. No, dem smart, yuh cyaan catch dem. Yuh know seh when time yuh caught up on it, yuh know, di other one a look pon mi and tell mi seh, di fear one. Tomorrow. Yeah. Oh, a mi cousin, mi seh, a which cousin dis one mi never know of? A which cousin dis one? Weh yuh live, England? Eh? Why yuh inna so much clothes? Yuh cold? Cold like a dog. Oh. And di sun a shine. Memba seh mi house dem. Memba seh yuh hungry, sis. Memba seh mi house nuh button up properly. So when yuh hungry, yuh get cold. Yeah. Yuh did have food inna yuh house? Come inna him a come. Oh, yuh tek off him. Really? Inna yuh house. Go and go eat. Yuh know right there. Yuh can smell food from. Yuh annoy mi bredda. Oh, hello, hello, hello. Dash yuh weh. Yuh see when yuh go inside di house, please mi a ask yuh, just eat di food and come out. Wash out di plate weh yuh eat out a. Do not leave it. No, man, mi wash it, man. So, a just di food. Most of di time yuh see glass plate always clean, mi just use mi tongue and wipe it. Gwaan, gwaan, gwaan. A just di food yuh fi trouble, though. Nuh touch nothing else. Please, mi a beg yuh. No, food alone. Hello, don't turn on mi TV, 'cause mi current bill a go go up. And if yuh use di toilet, use one likkle pan a water and flush it. Don't use di something weh deh pon di bowl flush it, because too much water a go go down in di water rate a go go up. How far, how far in dis? And use only one plate. Do not use two, because yuh a go done out mi soap. Jesus! But yuh can always tell her no. And hurry up look one job, because sometimes yuh a stress mi out. And mi and mi youth fi tek care. Yeah, man, mi a work on it. Mi soon come back. Wi a go out deh. Yeah, but I need one loan from unu inna 2 days time. Yuh nuh just tell mi seh yuh go pon online go get No, unu tell mi seh nuh bother do it 'cause police Oh, so yuh nah go bother do it? No, mi just a borrow it from di two a unu. Yuh better not. So yuh can sum up one 30,000, sis, sum up. Weh yuh want so much money for? Papa, nuh push yuh luck. Trading. Mi put it pon trading, and then that's how we can. And weh yuh a go trade? Bitcoin? Yuh a go trade Bitcoin? No, no, sis, better wi mek up and gi him it more than him go thief it people dem money out a bank. No, mi waan know weh him a go do, 'cause if him a go do something good, then a Bitcoin yuh a go do. Police a go lock up yuh backside. If him money come up and him get rich, no, no, $1 million. See, like how is Bitcoin, wi will think bout it, bredda. No, wi can gi him. Wi can gi him. Gwaan, gwaan, gwaan. Memba seh hungry food yuh fi trouble, nuh trouble nothing else in deh. No, man, wi just can clean di whole pot and wash it fi unu. Wash it out, wash it out, 'cause yuh hungry. Jesus Christ. Fingers think yuh can dash yuh weh. Sis, yuh nuh waan sit down, yuh foot nuh hurt yuh? No, yuh see when mi go sit down, mi good. Yuh see when mi a stand up, oh. Mi is di baby. Mi alright, man. I'm inna di shade, mi good. So what's your plan? Yuh did a tell mi bout di plan. Oh. Mi waan mi yuh fi do one likkle business. Yeah. A weh unu a run from? Auntie. Boy. Weh wi do now? Man, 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 run. Okay, mi catch breath. Oh, God. Wah happen? Mommy, di madman. Di madman a run wi down. Oh, God. Mi cyaan see mi seh deh. Oh, my. Mi tired. Oh, my. Mommy. Breathe. Oh, catch breath. I can, I faster than Usain Bolt now. Hey, a first year took off, yuh know. Hey, up di road, I come down, see one madman a come down di road wid mi deh now, took off foot. And I tell dem, mi nearly spread out pon mi face, boop. And this one a run lef mi. Hey, di fastest he took it off, di man a run wi down, yuh know, mommy. Di man a run wi down. Ask her. So why di madman a run unu down? A unu see mad people pon road and a trouble dem? Mi just see dat seh something, mi just see a sing di song. Which song? Mad people, let's go. Yeah. Mad people, let's go. So make him run. Don't toughen beside mi. Weh yuh go trouble him for? Him do yuh nothing? Unu know seh a nuh every mad people unu see pon road unu fi seh something to dem, don't? Yeah. Yuh know seh a nuh any and any one a dem, a nuh every one a dem unu fi do dat to. 'Cause some a dem wi nuh seh nothing back, and some a dem, a matter of fact, some a dem wi nuh retaliate back, yuh know, and throw stone or spit pon unu and dem. Yuh see dem kinda people deh? Dem a human being too. Unu do not trouble dem. Because yuh see, anyhow dem tek up piece a stick and gi yuh one, look yah, liquidity. A yuh wrong. Police nah lock up di mad people dem, yuh know. A yuh a go get inna trouble fi go lick a madman. Weh yuh go trouble him for? Him do yuh nothing? Trouble him, a song we a sing. So why? But that is troubling him. Ah, Jesus. Yes, yuh don't trouble nobody. No, yuh allow dem. A banting, yuh a banting. Yuh sing it to him. Hey, and we a skip and a sing and a sing and di man just run we down. No, mek mi ask unu one question. Dem tek we fi Di madman did trouble unu? No. Why unu see a mad person on di street and deh trouble dem? Unu nuh know seh mad people capable of doing anything bad to unu. Mi nuh believe unu. Mommy, a one song weh we make up. But look, unu a big old, always a sing it pon di road. But mi just see man come so. Big old ass staring gyal like how unu a see mad people pon road and deh trouble dem. Think seh mi a idiot? We born yesterday. Make up di song and every time we go a shop and road we sing it. And then mi see man come again. Hello. Weh yuh deh? Yuh know seh mi deh pon di road, stand up, weh? Down a bamboo tree. Mi and mi sister and mi niece and mi daughter. Ah! Yuh reach weh yuh deh? Yes. Yuh know seh a two stick mi draw offa dem. So yuh a di madman? Hold on deh, hold on, hold on deh, hold on. A yuh uncle yuh a call madman? Wah dem tell yuh seh? Madman fling off to dem and run dem down 'cause dem a sing a song. Lion! Lion! Man, di same brown bwoy mi see dem wid. Di same brown bwoy di two a dem hug up. Hug up di brown bwoy together pon di bench up deh so. Eh? Like one a dem a buss bump. Which one yuh see a buss bump? I think a di brown one. Mi bredda, wah yuh just seh? A buss bump. Who yuh seh a buss bump? Mi seh mi. Eh, eh, so yuh fi grab too. Sis, get di whisk, 'cause mek dem tek we fi idiot. Dem tek we fi real idiot. Hold on deh, mi bredda, mi soon call yuh back. A which part of di road yuh deh? Yuh think seh we a idiot? Yuh fi get seh auntie and mi have phone. Eh? Eh? But yeah, squeeze bump. Alright, so mi call yuh back. Mi go deal wid dem. So what, di two a nuh deal wid him one man? A threesome man a deal wid. A so we raise unu. A lie. Mommy, a lie. Mommy, a lie. Mommy, a lie. Mi never A lie. And yuh see how she start when she realize seh a bredda yuh a phone, she start screech behind di other one. Yuh know, yuh deaf? Yuh never hear phone a ring. A nuh mi call him. A him call mi. A lie, man. Tell mi never see him today. Mi never see uncle today. Uncle too lie. Mi never see uncle today. Actions speak louder than words. Unu a show seh unu guilty, man. Who a show seh dem guilty? Oi, unu. Hello. Bout yuh squeeze man bump. Sit down pon deh so. And don't move. Mi never do nothing. If we, unu nuh know unu born, yuh know. Eh? If we did ever think fi do nothing like that when we is unu age, as big as unu think unu be, your grandparents woulda buss we. Mommy, let me ask you, did you see me with your two eyes? A lie uncle a tell. Yuh see, actions speak louder than words. Yuh nuh think seh big people are idiots. Hold it. Hold it. Mi nuh broke off none of dem. No. Look here, we a do too much talking. I don't care if dem a 17, 18, 19 or 1 million. Come here. Yuh corner one end, oi, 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 corner di other. If unu think unu bad, run go back up di road or down di road. Or run pass me, man. Pass me. Pass me. Oi, come back over here, so. Your auntie raise you and mi raise you, so do follow your own mother. Lie, lie. Uncle a tell lie. Stop tell lie pon your uncle. Come here, come here, come here. Tell lie. Come here to me. Come here. Move faster. Come, give me a hand. Come here. Lie, uncle a tell. Mi never see uncle today. Hold her, your niece. Hold her. Hold her. Come, man. Stand up like woman. Yuh want take man, yuh fi take lick too. Yuh fi take lick too. Yuh fi take lick. Stop tell lie. Stop tell lie. Stop tell lie. Stop. Stop tell lie. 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 A lick unu understand. A lick unu fi take. A lick unu fi take. Go inna yard. Unu too rude. Share we. Out order, come style my brother as madman. Mi seh from dem start talk, mi know seh a lie di old jackass dem a tell. 18 and 19, hold on deh. Dem nah get to that. Unu a go start look one out now, yuh know. 17 and 18. So mi a feed unu fi disrespect unu uncle. Oh, look here, as from now, make sure seh unu write one application and one resume. Unu a go look a job. Today, today. Dem want people up a Princess, up a Green Island. Dem a go send Gwaan up deh go look work or up a Rio. So unu sit down inna house and nyam, nuff time mi bredda come a mi yard. Hungry like a dog. And a disrespect him. Like dem a size. And instead a mi give him sitten fi nyam sometime, mi tek it go, no. Eh? Unu know weh mi and mi bredda go through and mi sister when wi did likkle before wi come have unu. Out a order. Tek it for granted, dem yah pickney, yuh know. Mi come inna yard and unu nuh in. Every minute unu a style mi and a trick mi. Mommy, auntie, mi a go out a road. Like unu big. Wi give dem too much rope, sis. If unu feel big true unu have big age, gwaan go live pon unu own, unu out a order now, wah? Bright. Wi give dem too much rope. Out a order. And dem a tek it too far now. And then mi seh, and a look inna wi eye and a barefaced lie. Lie, dem lie. Which madman, mi a wonder how dem fi see. Mi nuh know no madman a talk inna di area. Mi, from dem start talk deh so, mi know seh a lie dem a tell, yuh know. Mi cyaan believe mi come like mi bredda know seh sitten a go long down yah so wid di lines dem him call di phone. Watch mi and unu. Mi must see mi bredda. I gwaan give mi bredda permission fi start buss unu ass when him see unu pon road a do nothing. Him a uncle. Him forget it. Sis, mi nuh trust dem. Bwoy, mi cyaan tek di heat, man. And wi nuh even touch August yet. Eh? Bwoy, mi a sweat enough fi di rivers. Oh. Yuh get anywhere further wid yuh plan? Hmm? Yeah, man. One a mi bredrin now lend mi some money. Mm-hmm. Pertaining to di business weh mi waan do, yuh know? Mm-hmm. So. Excuse me. Hey, she remember. Oh, mi a go pon di road here. Oh, mommy. Not a thing. Auntie, where Tamara deh? She must be asleep. This, till this time? Mm-hmm. She love her bed too much. Mi soon go wake her. Mi cyaan, mi a go pon di road here, mom. Yuh see, if yuh go pon, all di while mi seh, gwaan. But yuh see, if yuh go pon di road right now, yuh deh pon yuh own. Mommy, a right down di road deh so mi a go. Yeah, man, right down deh so. All when a farther than right down deh so. No, a right down deh so mi a go. Yeah, down a restaurant yuh a go. But yuh see, if yuh go on di road right now, yuh deh pon yuh own. Anything happen to yuh, or if yuh end up inna any problem. Mi know nothing nah happen, man. Just, yuh deh pon di road, yeah. Alright, mi a go from pon di road. Yeah, man, big up yuhself. Yeah. Walk good. Alright, auntie. Alright, love you. Love you too, auntie. A so dem love road. A different generation this, yuh know. But as you were saying, yuh get a bredrin. Mi a tell yuh seh one a mi bredrin a go lend mi some money pertaining to di business weh mi explain and tell him seh mi waan do. So everything good. It's a surety, mi know seh mi a go get it. So guess what? Mi waan mi and yuh fi run di business. Oh God, sis, yes, man. So yuh see di profit? It a go fi wi money because yuh know mi haffi pay back that. It's like a loan. Mm-hmm, mm-hmm. Yuh understand? Like, yeah, man, yuh borrow people things, yuh supposed to give dem back. Yeah, yuh haffi build up before yuh can start take wages. Yuh don't wait until people come ask yuh fi dem things. Memba seh yuh borrow it, yuh fi memba fi carry back. Mm-hmm. Yeah. That's true. Mi nuh waan be like some people a borrow people things and then mi a act like mi nuh memba seh dem weh lend mi something. Mm-hmm. That's true. Mi proud of how yuh move so cool. Mi proud of yuh, sis. Yes, yeah, this is our time, yuh know. This is our year, our decade, our everything. Works, man. Yeah, man, every time. Oh God, mi happy so till. Mi happy, mi happy, mi happy. Yuh know seh mi born blessed already. That's why yuh haffi learn and know how fi live with people. Mm-hmm. Have love in yuh heart towards people, yuh know? Mm-hmm. Help people. Cause sometime yuh help some people, yuh not even know seh a dem woulda come round back and help mi. Cause yuh see this a bredrin yah? Mm-hmm. Mi a tell yuh. Yuh nuh know how far mi and him a come from, yuh know, man. A far, yuh know. Mm-hmm. A wah? There's good people still in the world, sis, and the good you do follow you. But a good while mi nuh see him, him did gone a foreign. Mm. But mi glad mi run up inna him, yuh know. So him seh, yeah, man, him a go sort mi out. And yuh nuh see him for ages and everything just tie in because yuh get the idea. And yuh know seh yuh know who? Yuh know seh yuh know who? Who? The person weh lend mi money. Who? Yuh know who, man, a just true. A one good while mi deh tell yuh bout him. Eh? Yeah, man, a same youth. Auntie, excuse me. She remember too, I'm proud of you. Go on. Ah, mi nuh even realize seh mi nuh see Pinky inna yard. She gone long time. When yuh round the back a draw bungy, she long gone. Yeah, draw bungy. She tell mi seh yuh round the back a sleep. And Pinky tell yuh seh mi cyaan work, mommy. That likkle bitch deh. Wah yuh seh, wah? Yeah. That likkle wah? In front of mi and yuh auntie, wah yuh seh, wah? No, a miself mi deh a talk to. Mommy, mi deh talk to miself. Oh, mussi. Mi can go pon the road. Yeah, man, but be careful. Yeah, I And as your auntie tell Pinky, mi a tell yuh di same thing. Yeah. Till yuh buck up wid yuh cousin, yuh deh pon yuh own, so be careful. Look out to yuh eye dem. Yep, yeah. Nuh talk to strangers. No, a some people gwaan fi go look out a dem eye fi mi, mommy, 'cause I gwaan bruk somebody neck today. Be careful. Love you. Eh, eh. A wah inna dis go inna road, go inna road thing? She nuh bring. Every time dem come, mi a go road, mi a go road. Mi nuh business wid dem, mi nuh even answer she. Road sweet dem, yeah, man. Wah sweet inna di goat a go round him belly, yuh know? Mm-hmm. But mi know wah sweet mi right yah now, sis. I excited so hell. A true, man. God good till him too good. Yeah, oh, but yuh know, mi and think seh mi coulda buy some bicycle parts and some car parts and sell. Mm-hmm. Bits and bobs. That is everything from pin to anchor. And mi coulda sell, like, some toys like dolly and dem something deh, car and dem likkle thing. Yeah, man. So buy it and yuh quint, yuh know. Remember seh di year middle long time, yuh know, yuh know what kinda month dis? Mm-hmm. July, yuh know. Mm-hmm. So yuh know, few months from dis a December time and a Christmas time, so it nice fi mi start everything fi ready fi Grand Market. Yeah, man, everything from now, buy dem likkle likkle, yuh see it? Mm-hmm, mm-hmm. And then we can watch and see what di people dem a buy and buy more of dat and bring dat in. Same so. It a go sweet, sis, it a go sweet. And now mi love yuh. We can rent a car and do it. Yuh know, drive round and sell. Yeah, man, so we can buy a car. No, we will rent a car. No, mi seh till we build up and buy. Okay, alright. Same so yuh go. Same so. Mi a go get a drink. Alright, sis. And now mi love yuh. Oh, so. Dem yah stairs is di next thing we haffi go fix. Mommy, where Auntie deh? Where Pinky deh? I don't know where Pinky deh. What yuh mean? A nuh Pinky go on di road go look for? Where Pinky deh? A only mek Pinky go pon di road leave mi. I don't know where she deh. Yuh never see her? I go pon di road and walk and a look fi Pinky and walk and look fi Pinky and I can't find Pinky. Alright. Know where she deh. I wanna go. Where yuh coming from? Oh, mi go pon di road. Where yuh come from? Go visit mi friend. Which friend? Peter Gay. Where Pinky? Mi nuh know. Pinky seh Pinky go pon di road before mi, and mi nuh see her. She seh she nuh see her. All di walk she walk, she nuh see her. A plan or nuh plan? It's a plan thing. Which plan thing, Auntie? One come first, seh one deh sleep. Mi a go pon di road. Di next one come, a lie him deh tell, mi didn't sleep. Mi a go pon di road and unu gone. Unu deh pon unu own, man. Unu let her out a yard without mi. Normally di two woulda go pon di road. Unu never look, unu never see seh it look suspicious? Seh Pinky get up and gone pon di road early dis morning before mi. Nearly look. Yuh act like a pit bull. Mi pit bull now. And Pinky deh act like a mongrel, but mi seh anyhow mi hold di two a unu, unu turn Doberman. Anyhow mi hold di two a unu and buss unu ass, unu forgot all unu age. But mi nuh do nothing. Unu turn Doberman. Cause unu think seh true fi wi head older than fi unu, unu smarter than wi. I mean, something wrong? Something wrong? I, mi a ask, something wrong? Nothing nuh wrong, I don't do nothing. I go on di road and I come back home. Every day yuh waan go pon road. Your halo still intact, man. Fi unu halo still intact. What about halo? Mm-hmm. Unu innocent. Oh. Cause we never young, we never young ones. We never. A yuh mother? Yeah. So who yuh just a talk to so? Oh. No, mi ask her what she mean by halo. Yuh start back now. Oh. Mi never know what halo mean, so mi ask her what she mean. And seh it inna dat deh way deh. What mi seh? But true mi confused, yuh know, confused. Yuh haffi confused because unu a bun vape. Mi nah bun no vape. Unu bun vape, unu smoke weed, unu smoke cigarette, unu turn unu likkle self inna idiot, a do things weh unu nuh supposed to do. Look, look deh. Look pon yuh likkle whatever deh yah so now. Look weh yuh inna. Look how yuh a show up yuh likkle self to di world. Mi, okay, so mi nuh see seh a tights. Yeah. Look deh, yuh not even can draw down yuh tights, yuh damn out a order now. Wah? Pull on di next one. Dem call it, sis. A nuh print I call tights. So a dis, yuh and Pinky deh wear some short up sitting up yah so and she gone. So unu have unu plan. A man unu a look? Any plan a Pinky have today, Pinky execute that plan by herself. I'm not there with Pinky. I never leave the yard with Pinky. I leave the yard by myself. Now we see what yuh do when yuh leave di yard. I went by my friend. And unu is bim and bam, batty and bench. Mi go pon mi friend go play video game. Whole day mi a play video game. Ask her mother if yuh think a lie. But how yuh seh yuh was walking up and down looking fi her? Mi go up and down look fi Pinky first. Mi a walk out to Pinky, mi can't find Pinky. Seh, okay then, Pinky don't waan par wid mi today, so mi go bout mi business. Is what? Why Auntie a circle mi? Who fa slippers dat yuh have on? Mine. Who fa, a nuh dat yuh lef out a yard, enuh. Who fa slippers dis yuh have on? Dat look like a man slippers. So yuh mek mistake and put on di man slippers and come a fi yuh yard and lef fi yuh slipper, a wah? Di man, woman come and ketch yuh a dem yard? Tell. Yuh haffi jump out a window, run. Cause mi never buy dem fi yuh neither. A dem a my slippers and mi been a wear fi how much months? If unu did a focus on mi. You're not working. And a yuh mother responsible fi yuh. Mi nuh buy dem and mi nuh buy dem. Mi nuh recognize dem. Who give mi dat? It's my Crocs, yuh know. And you're not working. Jesus. So weh dem come from? Look how long mi have di Crocs dem. Mi nuh ask yuh dat. Mi ask yuh weh dem come from. Weh dem come from but store? Chinese store, downtown, Temu. So weh yuh get money separate fi go buy Temu or Tim Chew or Timbu? Jesus, a nuh come bout mi, a go look fi Pinky and stop argue. Come on, mi. Look, cause a never da phone yuh give her. Mi mean. Another phone yuh give her. Look, look pon it, look pon it, look pon it. She tek people fi real idiot, yuh know. Yuh know what? Look here. Hand mi my phone, please, mama. Look here. Yuh tek people fi idiots and mek mi Man give her dat. Man give her dat and a so her phone stay, a one banger she have. Your uncle is a lot of things, yuh know. Banger. Your uncle is a lot of things. Look pon mi. But one thing him a sing pon, and him cyaan keep story straight. And di one thing him a sing pon is di man him see unu a street wid. Yuh know, mi realize Uncle was always right. Cause mi know, yuh know wah unu do now? Unu pin things pon Uncle, dat unu do. Uncle nuh come beg no food. Cause mi nuh do nothing wrong, it's my Crocs, my phone. Look how long mi have di phone. Weh yuh seh wi a do, pin things pon yuh uncle? Yes, cause I do not know who yuh auntie be, yuh know. Mi might a come wid yuh. A mad auntie yuh have. So wi pin things pon yuh uncle? Yes. And a yuh. And unu a try to things pon mi now. And yuh cousin, dem pin things pon yuh uncle. Or yuh own uncle call unu. And swear pon fi his life. And unu uncle call, and unu a swear pon unu uncle life. But mi just come in peacefully, unu a pin things pon mi. Wah mi do? I don't do nothing. Oh, hello. Mi a yuh auntie, mi is not yuh mother. Mi shot yuh a box. Who yuh a talk to so loud? Why yuh waan box mi? No, because yuh voice louder than mine and yuh mouth nuh big and louder than fi mi. Mi voice box get weh? Be careful. Because yuh see dem hand here? Yes. Mi a try mi best fi keep dem on mi side. Yuh better pray she keep dem down. For a long time. Wah mi seh? Yeah. So do in di name a Jesus. Yuh see how yuh just address yuh mother? If yuh know weh mi know, yuh wheel and come again and apologize. Okay. Because yuh nuh supposed to talk to yuh mother inna dat deh manner deh. I don't care if yuh a 50, 60, 90 or 100. No, but mi haffi defend myself. You're shouting. Mi nah shout. And she a yuh mother, mi a yuh auntie, yuh a gwaan like a seh wi and yuh inna war. What is your problem? Mi feel like somebody send unu come. Fi wah? But mi nuh do nothing today. Send wi come fi come do wah? Fi wah? Wah wi a come for? Interrupt mi evening. Yuh have evening? Yes. Likkle gyal, yuh don't even have morning. Mi have morning. Mi wake up inna di morning. Put down yuh hand dem on yuh side. Yuh jape mi up. Come right here so. Stand up. Deal wid her. Look how mi want yuh stand up. Yes. Mi want yuh tek yuh hand and put right here so and right here so. Now, and nuh move it back. So till mi done talk to yuh, walk same way so go in, and if mi ketch yuh pon di road again inna anything like dis, yuh and fi mi likkle piece a old musty jacket, cause mi nuh know if father black and mi black, look how him red. Yeah. Yuh see anyhow, look here. Although a bun mi deh gi him pa, but dat a fi wi business. Dat a nuh fi, yes. Anyway, keep yuh hand deh so. Yeah. And never yuh dare expose yuhself again on di street like dat. Yuh hear mi? Auntie, auntie. Wah? Yuh know wah mi realize while ago? If yuh think yuh bad, move yuh hand. Mi think a mi did fi fool. A who fi fool? A yuh, auntie. Move backside. Go in, go in, go in. Get in. Go in. Go inna yuh house. Miss down deh, yuh assault mi. Go in, go in. Pinky nuh missing. Pinky just style yuh, yuh nuh like it. Yuh damn bright. And for all we know, dem deh together and a plot it like yuh seh. Yuh want to make up yuh mind and run dem out? Sis, a time fi dem gwaan pon dem own now. Mi tired. Dem a plot, mek wi plot too. Mek wi run dem out, di man dem weh dem a keep, send dem to dem. But we haffi get proof first, 'cause yuh cyaan just run dem out. Yuh cyaan just run dem out and yuh nuh know if it's true. Dem vagina put dem inna problem. And we nuh know if it's true, sis. Go away a sweat. How dem a rise wid pressure. Like wah wi daughter dem. I wonder if we coulda carry dem a court fi keep dem crotches under control. Because, no, but this a serious. If mommy and daddy coulda tek we fi court fi keep fi we under control. No, dat a first time sitting. Nowadays, sitting different. A civilized time now. This is, yuh know, we live inna one technology world. This a time ya different. And wah do dem ya people ya? Mi nuh know, bro. And di mouth pon dem. No, sir. Yuh know what? Come on. But to God, mi nuh recognize dem deh slippers and dem deh tights or whatever. Mek we look. Yeah, man, because dem two always walk together. Yuh a go look if yuh see Pinky or yuh stand up, yuh Yeah, man, come. Come. Wait, hold on deh, hold on deh, hold on deh. Come. A wah? What is it? Something big a come. A wah happen? Yuh win lotto? Yuh see Pinky? Yes. Yuh see Pinky first? No, first. Yuh see Pinky? No, mek Pinky go along bout har business. Yuh know fi seh dat just weh dem tek dem likkle self turn inna. Remember seh one a 18 and one a 17, yuh know, we nuh haffi responsible fi dem because 2 days time, yuh know, one a 18. Nothing, nothing, a wah do? A wah, yuh win lotto? Big something a come. Tomorrow mi a surprise unu. Like, wid wah? Wid wah? Like wah? Tomorrow mi a surprise. Wid wah, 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 wah? Mi cyaan tell unu now. No, mi waan know. No, man, yuh come tease up wi appetite and then yuh just a go leave it dry. So, exactly. Give mi a teaser, man. Alright. Wah? Mi always borrow from unu, so. Right. But how everybody remember? Dem deh days deh done. Yuh notice seh unu nuh see mi come here from morning fi no food. Yuh nah mek him con mi, him alright. No, but mi never hear it. Mi never hear mi brother talk. So gwaan, brother. Gwaan, brother. Mi never hear yuh talk so yet. Gwaan. Mi a listen. Yuh nuh believe inna mi? No, mi waan hear yuh talk. Mi nah believe inna no man. Nuh go God, Tappy. No, but mi waan hear him talk. Him a talk different talk. Him nuh come and a beg. This different. Right. Mi nuh waan nothing fi beg. Mi nuh waan nothing fi borrow. Right? Yeah, man, mi Gwaan, gwaan, gwaan. Yuh see, tomorrow, everything weh unu waan fi do, mi solve it. Unu want a business, unu go and get it. I saw yuh chest high now, brother. Mi just a look fi him fi seh him a go pay wi back or buy wi a box dinner. Mi just feel like fi laugh, so mi laugh over nothing at all. Which business yuh waan run? Mi waan start a store bigger than Mr. Chin. Dat done. Which business yuh waan start? Which business mi waan start? Yeah. Mi waan start fi control any money weh yuh win deh fi lotto. Mi waan control it. Accountant, accountant, mi waan control it. So any money yuh want, yuh come ask mi fi it and then mi give. No, dat one deh nah go work. Which business yuh want? Tell him something big. Mi nuh want no business from yuh. Mi just want yuh fi buy mi one Lamborghini. Dat done. Tomorrow mi a come link unu. Dat done. Yuh see, all But a two vehicle mi did want, yuh know. It nuh matter. Yuh want five? BMW. Dat done. One BMW. Eh? One BMW mi want. Oh. Wonder if a dream mi a dream. No, if yuh believe seh mi a dream, juk yuhself inna yuh eye. Weh yuh seh mi fi juk yuh inna yuh eye? Why? No, pon a serious level, mi sister. Poverty done. A lie. Yeah, man. From when? From when? From today. A nuh inna Jamaica yuh a talk. It done. Mi buy a house over foreign. Mi tek it turn up sometime fi 6 months. Weh yuh do, turn out a Jamaica and buy one house a foreign? 'Cause mi nuh know when yuh go weh. Mi nuh go over deh, mi just buy it. Mi just send a lawyer go over deh go purchase it fi mi. Yuh hear mi a seh? Oh. Yuh see, yuh two pickney dem? Mm-hmm. Mi a buy each one a dem a bicycle. A one pickney mi have. Fi yuh pickney and fi yuh pickney, buy each one a dem a bicycle. Wow. Bicycle. Wow, nuh motorbike or scooter, bicycle. Like seh dem a pickney. But buy some big fi yuh niece dem, man. Yuh Ranky. Mi tell yuh seh dem a fight over man. Why should I buy dem a car fi man tek it weh? Mi nuh seh car. Eh, eh. Mi a buy dem a bicycle. So out a one car and one bicycle, which one easier fi one man tek weh? Yuh better yuh buy dem a car, man. Bicycle can easily lift up, yuh nuh haffi ride it. Nuh worry bout dat. Nuh think bout dat. A matter of fact, weh yuh get money from? Eh? Weh yuh get money? Dat mi a come tell unu tomorrow. No, yuh can tell mi today. Come out a mi yard. Yuh cyaan tell mi now. Oh, mi fi tell yuh now. Why? If mi tell yuh now. 'Cause yuh seh end today. If mi tell yuh now. Eh. Wah go happen? Sis, a puppy show. A thief, a thief. Wait. Hold on. No, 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 none a dat, none a dat, none a dat. Wait, wait. No, listen to me. Memba seh mi always walk and borrow di money, and mi a tell yuh seh mi a do investment and dis and dat. Between mi and unu, mi tell unu. Yuh mek sun a bun mi, yuh know. Mi drop something inna one. Come up outta di sun, man. No, eh? No, mi a go now. Just come right here. No, we waan hear di joke. Mi haffi go now. We waan hear di joke. Come. Mi borrow di money from MCB. M who? MCB. M? NCB. N? Yeah. Oh. And mi dash weh di card after mi draw off di money. Lord God, him do it fi true. And then mi shut mi eye and pull up di money and set up it, and now yuh go invest in Bitcoin. Hello. Mi nuh waan none. Mi nuh inna yuh bangarang. No, mi a pay MCB now. No, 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 put mi inna yuh blender. No, mi a pay dem now because mi have di money now. Mi tell yuh, your brother is back on track. I be back. Police will lock yuh up. Three a wi. Police will lock up. No, mi nuh inna no accomplice wid yuh. Di whole a wi a go down one. Three a who? Yeah. Hey, hey, thank God. Mi nuh have nothing fi do wid weh yuh deh do. And yuh see weh yuh deh promise mi, mi nuh want it. Thank yuh. Mi think a lotto yuh win. Come outta mi yard. Yuh supposed to be my big brother. Yuh supposed to give a good impression, brother. Gwaan outta mi yard and nuh mek mi haffi go pon mi wrong side. 'Cause mi deh pon mi right side, yuh know. Gwaan. Memba, yuh know. Eh, eh, gwaan. Mi nuh bother want it. Yuh alone a go a prison. But yuh come call up NCB, NCB yuh money. Yuh thief NCB money. NCB give yuh money. Lie. Yuh come on. That's why mi waan carry on di conversation. It's sweet. Sis, mi feel something fishy, yuh know. Mi feel something fishy because all now we can't see Pinky and get her pon di phone. And yuh notice seh it's di same time Pinky gone missing, seh Popeye come round and a tell wi seh him have money, a flash round, him a promise wi money. Mi feel seh something fishy, yuh know, 'cause him never like di girls dem from morning. But so weh yuh a try fi seh? I mean, hey. Good morning, excuse me. Good day. Auntie. Hmm? Wah find Pinky all now? No, no, can't get her pon di phone or nothing. Mi a wonder if her uncle sacrifice her. Mi a look and see something fishy too. Uncle have money. Yeah, yuh know seh yuh a mi niece and yuh a mi sister, but yuh and yuh mama think di same way, yuh know. Why yuh a seh such a thing like that bout yuh uncle? Come look into it fi true. As Pinky missing, Uncle Richard have money. A plan it, unu plan fi seh. No, but I just Talk to di devil and di devil a come. Come, carry on, yuh know. Yuh change yuh mind. Eh? Change yuh mind. This a only fi mi sister alone. She too want move out a yuh way. Yuh sister di money. Move out a yuh way. Big money, unu can start business. Oh, watch out, weh dem yah? Oh, wow, where all a this come from? Where yuh get it from? Hey. Oh, where all a this come from? Yuh sacrifice yuh daughter. Weh yuh a talk bout? A hard working money, sir. A nuh hard working money, this yuh uncle. All of a sudden yuh rich as Pinky missing. Weh yuh talk bout? Pinky missing. Pinky missing, yuh have money, yuh sacrifice her. A mi plan to buy mi niece a car. Yuh seh this a fi yuh sister dem. Yuh sister dem nuh want blood money. Mi nuh want blood money. Weh yuh talk bout? Take it out before lightning strike di house. Mi nuh want no blood money. Jesus. Weh yuh a scream for? Weh yuh a scream for? Yuh think mi did dead? Pinky, weh yuh did deh? No, yuh think mi did dead after yuh knock mi out fi 3 days? Mi, a uncle, a bad man. What? Mi did tell unu. I did tell unu. Pinky, we worried. No, yuh think mi did dead? Oh, God. Over man? Over man. What yuh talk bout? Yuh cousin? Mm-hmm. Over man. A nuh uncle do it. A nuh uncle nuh have nothing fi do wid this. A she knock mi out fi 3 days. Uncle nuh have nothing fi do wid it. Oh, so yuh want, dem nearly ginger mi. Hello. Yuh knock out yuh cousin? Hold on deh, hold on. Over man. Hold on. Over man. Oh, weh she did? No, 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 nuh beat her. Hello, hello. Don't beat mi niece like that. My daughter, what? No, nuh beat her, nuh beat her, nuh beat her. Yuh shouldn't even business wid him, mi sister. A di two a dem know weh dem a do, yuh fi have sense. Yuh nuh know why she knock out she. Sake a man, yuh nuh know what is di problem. Hello, yuh never worried. A mi daughter, but mi nah tek up fi her. Mi tired fi warn her. Every day dem gone, mi gone a road, mi gone a road. Nuh put yuhself in deh. Young people dem, dem original, dem know weh dem a do. Tek yuhself out a it. And how yuh did worried? Me? Mi worried over. Yuh see same thing? Listen, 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 listen. Mi glad seh a nuh mi bredda sacrifice dem, unu wicked now. Why yuh, a di two a dem inna problem. Mek dem sort it out. Don't put yuhself in there. A mi niece, mi understand, and a mi daughter, but I do not care. How much time yuh lick her? And so mi raise yuh. One time inna head. And she knock out. So yuh admit it. Seh it a true. And a so mi raise yuh. Fi fight yuh cousin, yuh own a blood over man. Mommy, mommy. Blood thicker than water. Mommy. Woo! And that's why yuh don't have no baby daddy. Oh, Lord. A mi yuh rank wid, little girl. A mi yuh rank wid. What baby daddy have to do with this? Mi haffi fight fi my man. Is my man, mi go fight for him. Argument done. Pinky never get that. So yuh ready to kill yuh cousin? That's right. That's right. Over man, yuh want blood over man. Right. Deal with yuh cousin, 'cause mi nah know about her again. Back up out a mi face, mi go bout mi. Kill over man. All a unu, all a unu inna dis house yah. Di three a we go together, yuh never see we do that yet. Back di shut weh seh see yuh in hell and tell di whole a dem. Hello. Hey, how yuh talking? Mi nah raise my hand. Dem see mi yah? We see mi yah? Who yuh talking to? First have di man, right? And we seh, okay, we come to agreement and seh we gonna share di man. She go back pon di plan. Share man. Pack up, come out a di day now. Boy, oh, share man. Who yuh talking to? Weh yuh mean him fi do and tell di whole a we fi go whatever hell? Weh yuh just seh? You, mi a talk to, auntie. I love you. You love me? Yeah, mi never do that to you. You just tell me fi ease off her. Ease off her. Nuh go jail fi her, sis. Deal with her, mommy. Don't go jail fi her. Weh yuh just seh? Eh? Weh yuh just seh? Weh yuh just seh? Weh yuh just seh? Weh yuh seh? Weh yuh seh? Weh yuh seh? Eh? Weh yuh seh? Weh yuh seh? Weh yuh seh? Weh yuh seh? Eh? Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Get out. Get out of this. Yuh have mouth, but yuh can't come out. A beg knock mi up fi 3 days, a dat preach. Yes, yuh a boss. Mix yuh fi go. Yes, yuh a boss. Hold it. You know. After mi warn yuh bout di boy. So unu fi go wid di boy. Uncle, we never know. Mi never know seh she and him did deh. Get out of mi sight, yuh germs. Get up. Yuh bugaboo. Yuh two cousin dem. Two first cousin dem. Shame. A sleep wid di same man. Suppose him bring it to unu. Nothing nuh wrong. Hello, come here. Out. Hey, come here. Oh, Jesus Christ. Come here, come back in here, so. A weh dem yuh demon yuh come from, Lord? Yes, yes. Shake hand, shake hand. Yeah. A who a di man weh yuh and yuh cousin deh wid? Weh him name? One boy. A nuh David. Mi nuh waan hear nothing from yuh. David phone di other day. Tell me now, who is that man? Eh? Same David weh seh we nuh bad. Weh yuh seh? Worthless. A so much man. Dark side. Cockaford. This one nuh name David, sis. Hold on deh. Next one this. Junior. One lamp oil. Which, wait, hold on deh. Di name sound familiar. Junior. Lord a God. How? Dem nuh yuh baby father son, him own bredda. Oh Lord, Cooper Jesus, what is this? Yuh nuh realize? Why? Thick Junior. A worthless piece a dog. No, yuh know. Lord, bruh, a so it a itchy, yuh go sleep wid di bredda. Come here. A so yuh did stay? Come out. Yuh own a bredda. Come out. Come out. Come out, man. Come out. No shame. All right. So yuh see now, bredda, mi can only apologize and seh mi sorry. 'Cause mi hold mi hand and mi foot and everything. Mi blame yuh wrong. You know, 'cause unu just mek unu self inna wrong a wrong now. So, hear wah? How much mi own? Mi nuh even remember for years. All right, dat wi cover more than wah mi owe yuh. Nuh give mi back. Yuh see weh mi give yuh? Yuh is mi bredda. I don't want it back. Mi want some, mi want some back. No, remember seh mi did tell yuh seh fi tek it, nuh give mi back. All right, it's okay. So, all right, buy di car. Yuh seh yuh want one car. Buy di car out a deh. Mi nah do yuh so bad. Mi and mi sister, nuh feed when dem come yah. See, yuh know what, bredda? Oh God. No worry. Mi haffi really seh, ask yuh for forgiveness. A nuh thief in money. Mi a tell unu wah mi waan tell unu now. Yes, how yuh get, how? Mi buck one white woman. Yes. Mi buck, pickney inna deh. Mi buck one white woman. And mi go down pon mi knee and pray. A so mi get di whole a di riches. And di house. Pon yuh knee. Yeah, mi go down pon mi knee and pray. Lord God, what kind a prayer dat? Di real natural prayer. Mi nuh do it fi free. Mi nuh dem free bwoy deh. Which one a di prayer yuh go pon yuh knee go do? Yuh nuh know, sis, a mi a di baby a di house and mi know. Yeah, but wet towel. Lord God! So, why? Yeah. A dat di prayer deh yuh pray? Yes! A so it good. So a never God yuh pray to? No, not dat one deh. Hey. Mi pray to God, a so yuh good. But God send she come. And she gi mi a lot of money weh mi can done. So like how, a nuh di real God yuh pray to? No, mi pray to God. And that's why fi get this a money, a one different prayer when dem a gwaan wid, how mi fi pray over him money? Hold up it to Jesus. Father God, mi thank mi bredda fi gi wi dis. But mi a ask yuh fi bless and sanctify in Jesus name and tek off every curse off a it. In Jesus name, amen. Amen. Don't mek nothing do wi, Father God, please. Don't mek nothing do wi. Do not mek nothing do wi. Mi a beg yuh. Nothing do nuh. Amen. In Jesus name. Amen. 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 Before di man change him mind. No, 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 mi nah change mi mind. Mi seh she rich, she rich, she rich. For real? Mi nuh fi try it. That's why mi seh mi nuh care when mi go a forex. Don't worry about dat, man. Bredda, bredda, bredda. Thank you, Jesus. Mi haffi hug yuh up. Oh, God. Thank you. Mi sorry, yeah. Mi sorry. Mi sorry. Di woman, him soon dead still, a old woman. Ugh. Who mek yuh a pray to somebody? A old woman yuh a pray to? No, see, I know dat, I know dat. So yuh never get flour inna yuh mouth? Oh, be careful, be careful a yuh word dem weh come out a yuh tongue, yuh know. Yuh never get flour. Yuh deh pray fi di woman deh, yuh might dead before. No, mi seh she soon dead because she old, but I know dat. Age nuh kill people. No, mi a tek care a dat she nuh dead, but mi nuh want dat. Yuh haffi tek care a her, bredda. Yuh haffi tek care a her good. Stop talk bout dead, dead, dead every minute, every minute. Mi soon dead too, yuh know. Yuh ungrateful. All right, nobody call death down pon yuhself, man. No, yuh two a know di woman, but mi nuh want nothing. Mi definitely nuh want nothing happen to yuh, mi bredda. And mi nuh want nothing do di lady too, although mi nuh know her. Wah mek yuh stay so? When yuh see it, yuh know, yuh can buy BMW. So when this done, wi can come back fi more. Den nuh must. Him is a pastor now, him pray fi everything. So yuh a go pray down deh all di while and get more and come gi wi. Pray fi long life, hear, bredda? Pray fi long life. Mi shame. No, it just go down deh again and carry more come gi wi. Aye, pray fi long life too. Cock fat. A what kind a prayer him buss down deh so mek him get so much money? Long prayer him pray. Hey. Him pray long. Him tongue supposed to tired. It supposed to crusty. Ugh. Jesus. And mi nah come.